Vedranno questo quando parti. Perfetto. Poi il link e lo giro a te stesso. A Daniele Martini. Poi questo adesso cerco di metterlo qua. Vabbè. Vabbè. Ok. Val Chisone! Val Chisone! Punto. Adesso la prossima è quella delle 6. Fermo la diretta.